Is mise Catrìona Mhoireach agus 's e leabhar a tha mise a' taghadh, An Rathad Cian le Ruairidh MacThòmais. Agus chaidh an leabhar seo, an treas cruinneachadh bàrdachd aig Ruairidh MacThòmais, fhoillseachadh ann an 1970. Agus tha mi a' creidsinn gun d' fhuair mise eòlas air an toiseach nuair a bha mi anns an sgoil air a' chòigeamh bliadhna no an t-siathamh bliadhna. Agus bha mi riamh dèidheil air bàrdachd, ach a' mhòr-chuid dhen bhàrdachd a bha sinn a' leughadh anns an sgoil aig an àm sin, 's e bàrdachd Ghàidhlig, bàrdachd gu math traidiseanta a bh' ann, agus an uair sin, nuair a thòisich sinn a' dèanamh Highers mar sin anns an sgoil, thàinig sinn gu nuadh-bhàrdachd agus Dàin Dòmhnallach agus bàrdachd Ruairidh MhicThòmais. Feumaidh mise a ràdh gun do bhuin bàrdachd Ruairidh rium ann an dòigh gu math sònraichte. Agus chan eil fhios agam an ann do dheidhinn 's gur ann à Leòdhas a bha e fhèin, agus gun robh mise air mo thogail ann an Leòdhas, chan eil fhios agam. Ach bhuin i rium ann an dòigh nach do bhuin bàrdachd eile. Agus an leabhar seo gu h-àraid. Tha e fhèin ag ràdh anns an ro-ràdh, mar chuimhneachan do mo mhàthair, Tìneag Aonghais Alasdair à Ceòs, agus mar thiodhlaic do dh'Eilean Màirich, Leòdhas. Agus sin dha-rìribh a th' ann, tiodhlaic do Leòdhas, agus cha mhòr a h-uile pìos bàrdachd anns an leabhar ceangailte ri Leòdhas ann an dòigh air choreigin. Tha e mar litir gaoil ann an dòigh dhan eilean. Agus 's dòcha gum b' urrainn dhut a ghabhail ri, a chur ri eilean sam bith, ach do Leòdhas, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e gu h-àraid tiamhaidh. Agus dh'fhaodainn a bhith air grunn pìosan a thaghadh, ach tha bàrdachd an seo air a bhith a' ciallachadh tòrr dhomh bho bha mi anns an sgoil, agus sin, tha an t-ainm, tha mi a' leughadh mar sin ceart gu leòr. Agus sin, tha an t-ainm air an dàn, Dh'fhairich mi thu le mo chasan. Dh'fhairich mi thu le mo chasan ann an toiseach an t-samhraidh. M' inntinn an seo sa bhaile, is strì ri tuigse 's na brògan a' tighinn eadarainn. Tha dòigh a' leanabh duilich a thrèigsinn, ag a shuathadh fhèin ri mhàthair gus am faigh e fois. Dh'fhairich mi taobh an fhasgain dhìot 's an taobh caoin. Cha bu mhiste dà thaobh an fheòir is dà ghrèim air an eòrna, riasg is còinneach. Is bhon a tha an saoghal a bh' againn a' leantainn rinn chun a' cheum as fhaide, chan fhiach dhomh am poll sin a ghlanadh tha eadar òrdagan a' bhalaich. Agus a-nis, aig meadhan-latha, tha mi a' dol a-steach dha mo ghàrradh, le mo chasan rùisgte air fad ri taobh na cagailt. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil sin fìor bhàidheach, gu h-àraid a' chiad dà loidhne sin, dh'fhairich mi thu le mo chasan ann an toiseach an t-samhraidh, agus a h-uile trup tha mise a' leughadh seo, tha e gam thoirt gu mòinteach Tholstaidh, a-mach a Ghleann Tholstaidh, far am bi sinn a' buain na mònach a h-uile samhradh, agus tha e uabhasach prìseil dhomh. Tha an leabhar seo a-mach à Clò bho chionn fhada, ach gheibh sibh cruinneachadh de bhàrdachd Ruairidh MhicThòmais anns an leabhar Crathadh na Clàrsaich a thàinig a-mach grunn bhliadhnaichean às dèidh sin. Ach mholainn dhuibh an leabhar seo, An Rathad Cian le Ruairidh MacThòmais, a leughadh.